Uku ndi kumzuzu komwe kunali mwambo wa chipepeso. Mafumu ndithu anakhamukira ku nyumba imeneyi kukapepesa ndithu Lazarus Chakwera chikamba ka imfa ija yomwe idatenga Vice President Saulos Chilima komanso ndi anthu ena okwana 8. Choncho mafumu anali kumeneku kupepesa ndi nkhani zomwe zilipo. Thank you so much, guys. Malawian Cameras. The message that you carried for the president. Yeah, as you have witnessed today, we came to console the president over the passing of his Vice President-elect, Dr. Saulos Chilima. The most painful thing for us is that the accident happened in Mzimba. So as the Mzimba chiefs decided to come and console the president, give him words of hope, and just to encourage him that although this is a very difficult time, we still need him as our leader to lead us. President anayamika kwambiri mafumu akunzimba kuti anabwera kudza pepesa chifukwa cha imfa ya dzidzidzi ya wachiwiri wawo. Komanso amene mafumu ananena kuti kwa iwo amazindika kuti anthu amene amagwira ntchito bwino limodzi, kuti iwo ataya okuyana ntchito anaona kuti nkofunika kuti abwere za pepese komanso walimbikitsa kuti pa nthawi imeneyi ndi nthawi yowawa kwambiri kuti apresident akutsa mu nthawi yowawa kwambiri, koma abe kwalimbikitsa kuti ngati mtsogoleri wa dziko apitirire kuti Malawi adalire ndithu pa nthawi imene akudutsa dziko lonse likudutsa mu nyengo yowawa ngati imeneyi. Koma kwaukulu ndi timathokozaso kuti ma investigators abwera kuzafufuza kuti ngozi inachitika bwanji. So timathokoza kuna kuti nzofunika fa mayankho amene angabwere kumekucha ndi amene atati zile mitima yathu ifa Malawi. So ndipempho chabwera kuti tisakhale ndi mayankho kale, koma tiyang'ane kwa investigators amene abwera kuzatithandiza kufufuza za ngozi imeneyi, kuti zomwe atatiuzezo ifeyo ngati Malawi tipeze mayankho athu amene mukomanso chitondozo chathu chichokere menemo.